Bir maymunu daktilonun karşısına oturtalım. Maymun, daktilonun tuşlarına rastgele dokunsun. Böyle rastgele yapılan hamleler neticesinde anlamlı bir kelimenin oluşması mümkün müdür? Ya anlamlı bir cümlenin oluşması ya da anlamlı bir sayfanın? Peki anlamlı bir kitabın oluşması ihtimal dahilinde midir? Elbette hayır. Böyle bir maymunu daktilo başına oturtsak, A harfini yazma ihtimali 29'da birdir. At yazma ihtimali ise 841'de birdir. Mesela 7 harfli tesadüf yazma ihtimali 1 bölü 29 üzeri 7, yani 17 milyar 249 milyon 876 bin 309'da birdir. Bu ise zaman bakımından da imkansızdır. Acaba insan ve diğer canlılar 7 harfli bir kelimeden daha mükemmel değil midir? Canlıları bir tarafa bırakarak tek bir DNA'ya baksak, bir DNA molekülünde yaklaşık olarak 3,5 milyar nükleotit, yani 3,5 milyar harf bulunur. 7 harften oluşan bir kelimenin tesadüfen oluşma ihtimali 17 milyar 249 milyon 876 bin 309'da 1 ise, acaba bir tek DNA'daki 3,5 milyar harfin tesadüfen oluşma ihtimali nedir?